kuko ari tugeze gukora turi kumwe na Alvin tubwira yuko ngo ari game bw'abakobwa bamwifuza yuko umuhungu agukubita kugira ubone ko agukunda. Ndabikunda. Ariko nakubita ngo anyice. Yari ara kuri ya nyinya y'umuntu ntavuze. Baby, sasa mbona wewe hivi na hivi baby? Acha baby kumfanya hivyo baby. Ivyo mu rukundo biba bikenewe Gastesi. Ukamubisa utamugaburira ingyuka byakunura mpatia tu anakula wewe unajenda utakumsemesha. Ndamufumye. Umugabo wani nkamufuma. Nkamufuma nuwundi. Bisanzwe ben. Ibintu bisanzwe. Abaje nuko sese tari mu rukundo. Nago ndimwo. Ngo murushiremo ku ngufu. Tugize kururimwo. Mu rukundo. Eje ni mu rukundo. Ya, mbega hari akamaro ko kuba mu rukundo Gastesi. Akamaro ko kuba mu rukundo. Ya. Ntako nzi kuko navyo nigezemo. Navyo wigezemo. Ariko ninagira guhanura zamanonzo bibwira akamaro k'urukundo. Ariko navyo nigezemo no mpamva atavyonze. Navyo wigezemo Gastesi. None ko ndavyiga. Ikintu cyose uraciga ben. Ikintu cyose uraciga. Ninamara kugenda kuvyiga nzobibabwira. Kandi inkuru ndabafitiye nuko Stacey hari umuntu w'umukinyi wo mu ntamba mu rugamba ari we byite ko ari mu best friend. Sinzi ko ari mu best friend we gusa barazinanye. Kenny nkuko tuma tubikora reka tuze dukengurikira Imana amadusubira dukengurira namwe bakunzi ba Neocell TV gese amanda bagira yuko no munsi ndafite inkuru meze neza cyane kuko n'umuntu twakoranye igihe kirekire kandi n'umuntu twamye dukora neza kandi ibiganiro presque vyose twakoranye mwese mwarabikunze bakunzi ba Neocell TV n'abakunzi bose ba entertainment hama uno munsi rero ndi kumwe na Stacey the Queen. Stacey nuvuga no muririmbyi kazi abikora neza cyane aririmba nibyashimye icyatumye ndamurondera nuko ari amakuru naronse ko ari indirimbo afise kandi yayikoranye n'umuririmbyi muhinyanyuzi umuririmbyi abikora neza cyane nga muri game novuga muri game ya 257 novuga ni indirimbo zemeze neza cyane kandi amakuru dufise nuko ni indirimbo isanzwe ifise n'amasanamu kandi zoja habona very soon tutazigihe ariko turaza kumenya turi kumwe na Stacey dakwena tubwire byinshi kandi andi makuru mfise nuko Stacey ari ahantu yaheruka quelque part kuja gutembera nituzigirwa cyarico aratubwira ari byo yarasanzwe arimwo kuko ni benshi mukire kubimenya guess kumbara rero na Neocell TV gira tubanye byinshi hama turaza kurikirana ubuze kumye ukumve inyishu Stacey kuduha bivanye n'ivyo zo kumubaza uri kumwe na Benny ndakubwira beyond camera uri kumwe na Kenny bite Stacey ni sawa Benish inazaleza Stacey mezene nafurahi sana pero karakara Stacey nafurahi sana atuka vraiment utajidok siwezi Stacey no kumenga usa neza cyane urahiye uradoshe Ben nanyisane ora Stacey Jena oranga none amakuru dufise ko wahora mu kindi gihugu ntashobora kuvugira kuri mic iyo bari yo Stacey iyi corona twagiye ngira naho warajabutse mbo jewe na oranga na mu bintu by'ishure menshi kumbe bicaye inyuma y'indege naje nicaye imbere apara je nicaye Stacey yaruri indege bakuzi ba Neocell TV cyo mutari muzire yarakivuze nari nicaye inyuma y'indege ariko cyo nabwira ko je nta ndege nigeze njamwe ariko Stacey zageze gute kwaza umunsi wa mbere urira mu ndege byageze gute Oya, umunsi nayuriye mu ndoto. Kandi rero yari itese. Niwaze kugenda ugiye gufata indege kaca utwara apaka utwara ivari ugatwara ishashe. Ishashe nyene yutekeye mu muzi. Ashiyo ndege narayuriye ariko nayuranye ubwoba bwinshi cyane. Uwavyitwayemo guterera ushitse mu ndege umunsi wa mbere Stacey. Umva ko nyene nifise ubwoba. Nawe gati ya kweli imoya kali imoya mbega iyo diri yari mutwaye Stacey Stacey yuri indege yari diri nyabakigabashi nawe urukura yukurikirana bashaka kubibaza mbega ivyo ari binki byitwaye Stacey hari naringiye kuririmba tudavuze izina naringiye kuririmba ego kuririmba no muririmbye muri cyo gihugu nyene cyangwa rutwaye ko numva yuko ngo umusheri wawe ntaba muri kino gihugu Stacey cyane makuru mfise nta musharingira nta wonkene for real ego kubigenda gute Stacey wewe hoya ntawe nkeneye ni jewe ndi Stacey jewe ndi umukopi wa Stacey jewe ndi umugabo wa Stacey ego none Stacey bigenda gute n'ibiganiro twakorana n'impanuro watanga hama nibishike ukagira n'umuntu dufate iyo bari kumwe novuga nko nawe bari hafi na Stacey narakubwiye Benny ivyo tuvuga sivyo tuba tubayemo siko no musi jewe barashaka ko babona nkora ama interview ngingo marara sara ikini ko je ndibuka nagiye kuja ahantu bari badutumiye abaririmbyi
abajournaliste benshi abantu benshi batari banzi baratangara uno wa mukobwa tuba tubona muri televiziyo saragurika umva sinavuga umva ngira nayambu byari bigoranye kugira ndabibaye umva rero ivyo mvuga ati mba nkora muri televiziyo sivyo nkora ndi muhira cyangwa sivyo nkora mba ndi ku kazi oya umva hari ahantu ngera nkavuga ati aha ndari ubuseri guys kumbure ni vya bintu ushobora kubona umuntu novuga kuri screen ukavuga ati umuntu ukabona kuri ekran ukavuga ati ujya murameze kuko sanga urukura muhindi sura itari yo bajyanye bambara ntora ndaba nujya mu wanje gateka ukacumva baramuvuze nabi sinzi kumuzi baramuvuze nabi ngo kujya kuniyambara ujya mwana ninda kandi ugasanga sivyo agarondera amafaranga agarondera kazi umva rero ivyo umuntu akora sivyo babayemwe niko akunda kuvuga none bigenda gute Stacy muvyitwaramwo gute kenshi umuntu ibiganiro cyane cyane tunze kubaha kandi benshi babirimo impanuro ugasanga ariko umuntu ariko arabakira nkuko ariko arafata nkuko bitategerezwa Stacy muvyakira gute usanga bako bashira muri monde y'abamaraya imonde y'abantu bidandaza jewe nta kibazo jewe uvuze ngo ndidandaza uvuze ngo ndiki ariko ataco ndi ntaco bitwaye uko abantu twaremewe kuvuga kandi nta muntu wabuza commentaire yiwe kuko sinje mbafise telefone ico kintu ndakunda no kukibwira mama wanje tinuzigire ushavura ngo mubanye mwashwanye canke ngo yagiye kuvuga hanana canke ngo kunaka yagiye kuvuga hanana kuko ntuzomubuza ngo kuvuga ahubwo kiyoje we kintu kimwe uzokora kandi sina mama wanye ndabwirana kimwe kintu uzokora uzihorere we n'umutima wawe gusa na Mungu wako nje mu najueti ukweli ni uko ariko ubundi hoho aziko barantutse kuva kera tugitangura baranantutse kandi barantutse cyane cyane ariko abantu barabikunda kandi naryoherwa kuko nakurikirwa n'abantu benshi rero ndetse nabajyanyere banyanka barankuriki uwo mwanya bararonka kuja kunda biboneka yuko ko bari umwanya bakaronka n'uwo mwanya wo kugutuka byari vyiza rero nk'ivyo bavuga ko byari sakamara cyane gose from yes amarese sije duherukana afise ibiro 60 uri ku mumega kwaja mu ijana Stacy gute nazanyende commentaire nawe Beni tuheshimiane bro. Tunapasha kuheshimiana dadangu. Lakini napasha niulize, macho hana mpaka. Napasha niulize maswali. Sisi umekula ni usige ujibiki Stacy. Auko nonze. Ubuze wanonze wabundavyibushye. Wavyibushe. Navyibushe. Mbayeho neza nakubwiye ati umushero wanje Stacy amfashe neza. Nyene umushero wawe ni Stacy wawe nyene. Amfashe neza. Muri makuri ikunda. Ndikunda. Ntikunze nzokundwa nande ningiye gukundwa n'umwana w'umuntu azombesha anjyaje. Akuryaje. Ariko je nzikunda samples. Ariko biramaze gushika bakakuryaje. Cyane bibaho nabo barakuryaje nabo usanga ngatwicaye ndakuryaje ko ndakubona. Ntumbwire Stacy ariko nivyo gusa ariko ntibikobereye. Nukuri bibaho. Bibaho. Guys kumburera abakunzi ba New Cell TV Stacy da Queen kumbure turasaba tugatera inkuru gatoyi kugira ngo ndamushire muri amudize kugira ngo mbaze byari bibazo byerekeye music. Uyu mujama yambye ngo ashira muri mood man. Mood arungo uneguremo ni Biyo nyene. Stacy kuravuga rero. Aho uramusanze utekereje wicerenga. Kweli kwanza ibi inye wagize no munsi vyamabishika imisi yose kwikwaguja hanu kicara wenyene udafise umuntu mwicara. Mane no munsi kweli na ugasohoka wenyene uri mu bakobwa baki babikora kubera iki Stacy? Nasohoka cenye. Kicara wenyene. Je nta migenderanire y'abantu je nta bagenzi fise. Je bagenzi fise be. Oya. N'umuntu azovuga ngo n'umugenzi wa Stacy azokubesha. Je bise abakolege. Abakolege gusa. Abakolege n'ufise bo ku kazi. Abagenzi ntabo fisi. Je ntabagenzi fisi. Pana kuwaga rafiki numaze ngina kivuga no mu Kirundi. Kuko umugenzi n'ujya umuntu arafafe. Apana wa mundi mugenzanya. Je nta mugenzi ngira. Okay. Guys umugenzi nyawe mbe umugenzi nyawe ameze gute Stacy burya? Mugenzi nyawe nyene kubya ati mfafe kitu ikife mvuze ati ngiye kubwira Beni tegeza kumpano kandi tegeza kumana ibintu vuga ati ego nivyo. Guys kumbure turaza kuyagana byinshi kumbure mu byari byabitugize turi batatu jewe Stacy na Alvin kumbure ikiganiro twakunze kubaha turaza kumenya byiza za kwibaza nabyo nyene kugira ngo agire icyavuze ko abantu benshi bagenda baravuga amajambo menshi atandukanye Stacy mu nyuma sinzi ko yagushikira nawe. Nawe usumuje stako ndayikubaza we kakabibaza je. Oya ndabikubwira impamvu. Uzi ko twabikora turi batatu ya. None ko mubibaza je. Idealist Stacy. Idealist Stacy ko kubibaza je. Ndabikubaza ko rero wari nyene ikiganiro uko dukoranije Stacy. Bazobibona tu. Yes bazobibona tu. Yes ni Stacy rero ni indirimbo two turumva kugiye kuduha Stacy. Ni indirimbo iryoshe cyane ko tuvyumva abantu babivuga. Irameze neza. Ameze neza. N'umu producer umuririmbyi.
tutibeshe ivyo wabikuye hehe bro oya mbwira ko nibeshe gusa ivyo wabikuye Mbwira ko hehe nibeshe. kwibesha ni kimwe naho wabikuye n'ikindi nabikuye source en fait ishobora kuyivuga kubera urashobora no kumwitwarira ariko nakubwira ati mbwira ko nibeshe indirimbo irahari kandi ni umuririmbyi ni wonyene tutazi wari bizina umuririmbyi azi aririmba neza umuririmbyi aririmba neza hamba ivyo bindi navyo byo kuba ari umuhinyanyuzi nabyo nzi akugusara bikora neza kandi muzo biboneza bizananye n'amasanamu izo bizananye n'amasanamu ni indirimbo washimye kuyikorana n'uwo muririmbyi w'umuhungu kubera ko kwanza korana n'uwo muririmbyi w'umuhungu Stacy ntaki wakoranye n'uwo muririmbyi w'umuhungu nuvuga mu rwego ku ruhande rw'abahungu nashimye ngukorana n'uwo muririmbyi ya kuko ndamukunda kunaririmba tu arabizi arabishoboye kandi abizi ko jewe sindabira ngo uyu yarazwi ngo canke nazwi kuko n'abatirox bose twarakoranye ba BF twarakoranye hari n'undi twakoranye kandi novuga ko atazwi cane twarajo rasta ariko akaba afite impano genda ufise impano mbona kubizi turakorana vraiment yes iyo bishize ugakorana n'umuririmbyi indirimbo ni wowe wimenya byose Stacy neza kwimenya byose nane ninde yamenyera ndagira murafashanya anyi biri mu ndari yanje uwo bimenya wewe atayije ndabimenya aratubwira ari binde enje ndabimenya byose ni ubimenya nta nakimwe guterera byose ati ni clip audio ni mimi mwenyewe yeah video niko na mtu mwenye anisaidia na ukikuwa na hiyo roho kama uko uri mufana wanje ukagira uterereye harimwe abandereye turavye nka Saido Nyanka thanks sana bro yego guys ni Saido Nyanka hari hose ati big up sana seti thanks sana papa ariko muragerageje kuraba Stacy umuntu ntiyakumenya bice mu ndirimbo umuntu yakumenya bice mu interview bivanye n'ama interview agenda urakora atandukanye kwere kino ne wayahevye ga Stacy sinahevye ndakora nawe mentupaga mimi nimekutupaje Stacy mimi nimebadili kazi nimebadili novuga kampuni ushasikia lakini mimi sijakutupa haya baba nitarudia mimi nagukenera uzoma mwana zombona bro tubibemerera abakunzi ba New Cell TV ko tugiye kukoronka ikigagana na Stacy turi batatu n'undi muntu bataramenya kuko kandi wabiteze babwira nari kugiye kubaza kandi bibemerera yes ndabibemereye Stacy da Queen ntibigera binanirana very soon tugiye kurabwa ikiganiro ikindi gishasha kumbere cyakindi nyene turi batatu n'undi muntu mutazi sivyo na Stacy yeah Igesi ni Stacy rero umuntu acivuze ati mbega kuba twaragikora kijya kiganiro kujyanye abantu bagaca babona kiragiye tugeze kuri bitandatu kiragiye twe tugeze kuri bitandatu burya bitandatu tugeze kuri bitandatu ariko mu nyuma cyari bitandatu ndibaze ariko mu nyuma bagenda bavuga amajambo ngo we na Alvin ntibigende mumvikana mu kwaye kusikilizana ariko hayize iminsi twese so yakani kubana muri abantu bakorana burya naho bashikana bategeza kumvikana niyo baje kubeshe naho jana ko arashikana ukabibona ko arashikana burya barumvikana kandi bumvikana ahantu utabona wewe cyane no mu boss wabo atabona urumva rero twarumvikana nta gushwana ntaki gusa mwapfa akazi gusa kandi nuba nitwapfakazi ivyo yakoze yarabibonye ko yaragiye ahandi byaragiye kandi nitwovuga ngo twimuhora yaragiye kandi umuntu ko byategezwe guhindura akazi ko twese turagahinda ko nawe aragahinda rero donc tumukene nk'umuinvite ngira tuzomutumira kandi azangira nazaraka gutwitaba ariko gusangiye tugiye kubazanira umuntu muntu kandi muzomara nawe nyine ngira bazomukumuna ndavyiza azomukunda ko n'umuntu nyene musanzwe muzi gusa tuzomubabwira yes ni kiganiro abantu benshi batanga commentaire zitandukanye Stacy bavuga yuko ngo abamwe bavuga yuko ngo commentaire ziri negative ngo naco bimaze ariko la majorité y'abantu baguma batongereza mu ivyiyumvira bwo ko twobandanya tugikora Stacy kubgawe ivyo bintu ubona two bibandanya gute twisunze ibiki mbega commentaire ziri negative ko twogihagarika canke ziri positive ko twogikora bwo cyane gisumbirije aho twari tugeze kirimo impanuro nyinshi zitandukanye je naraga nayibabwiye ndi wanyene ivyo bintu byahaciye ubundi ho twari guhindura twari niyo Alvin ari kugumamwo Alvin Smith niyo ari kugumamwo twari gutegerezwa guhindura ibindi vyumviro tukahindura ayandi message namba no musika tugeze ku vy'abana twakubwira kuba papa namba tugeze kuba papa twakubwira kuba tama twumva twakubwira ahantu kure ariko mva tuzokora tukana tuzogena turahindagura basha kuba tuze kuri ziga deba twakora ejo tugiye gusubira tukazana izindi yes kumbure Stacy da Queen nko bitwemereye muzokibona ni kiganiro kimeze neza cyane kandi kirimo impanuro nyinshi zitandukanye cyane cyane twisunga mu bantu baba bubatse sivyo nega Stacy ubatse n'abantu ni mu rukundo na cyane cyane ariko
inde mu rukundo na cyane cyane ariko ikibabaje nuko Stacey atari mu rukundo ntago ndimwo ngo murushiremo ku ngufu ko rekerereze ntago ndimwo nuko wigeze kujamwo ntago ndimwo ntago nzopfa ngiyemo kubera oya impamvu iki impamvu ndayikubwira nkande wewe oya ntago ndimwo Beni your best friend man nawe nagurimwo ora rurimwo Beni natubwize rurimwo mu rukundo eje ndi mu rukundo yo yarazi ko atashe ndi mu rukundo ndabagire ndi mu rukundo Stacey kabyumvise Beni ari mu rukundo ariko Stacey ntabwo ari mu rukundo kandi yabihevye kujamwo ntabwo ya mbega hari akamaro ko kuba mu rukundo ga Stacey akamaro ko kuba mu rukundo ntako nzi kuko nabyo nigezemo ntabyo wigezemo ariko ninagira guhanura za manonzo ibwira akamaro k'urukundo ariko nabyo nigezemo no mpamvu atavyonze ntabyo wigezemo ga Stacey none ko ndabyiga ikintu cyose uraciga pe ikintu cyose uraciga ninamara kugenda kubyiga nzobibabwira kandi inkuru ndabafitiye nuko Stacey hari umuntu w'umukinyi wo mu ntamba mu rugamba ari we byite ko yari mu best friend sinzi ko ari mu best friend we gusa barazinanye baramenyeranye cyane umukinyi w'intamba mu rugamba sindamuvuza izina Munamba mu rugamba mani ikintu no kubwira tu ngo muri no misi ngo niwo mudumanye sha ayiwe ngo muratwika ayiwe sa Beni ya wo mu ntamba mu rugamba biri mu byatumye ndakurondera Stacey yakubabeshera no kwimana Beni sivyo aho nyine uratinyitse ngo intamba mu rugamba niko bitemewe kandi bidashobora kwemegwa nari kubibereka ku mafoto kumbe Stacey kumbere arashobora kuba yatovyakira neza ariko ni nkuko ndabimubaje gusa Stacey abitwemerere abitabiye ku mafoto twifotoje Beni yeah of course Stacey bira kwaze machine mu rugamba machine mu rugamba na Centrafrique ndayikurihiye Ninda ariku yakurihiye winjire muri stade Bageze kuri rero umuntu yambaye itike umushakira message ndayishira ko ni Benisha oya jewe nariko ndandaza amatike yaranyandikiye ngo yarose umuntu amugurira itike ndayimuha turakora business nta kindi Stacey ndahurije tike baramugurira itike gusa umugenzi umufana nagira n'umukinyi umufana intamba mu rugamba no afana abantu ba Saidoni bazonkiza ntabyo nze gukora ibintu by'umupira cyane nabyo nkunda gukurikirana gusa abafana umupira w'amaguru rero nashaka nanjye nje kuraba tugere tujanye n'umugenzi ariko kumbwira ngo sokana oya ndafite bro ntabwo mfize abashe isaba bro nuzuranya aba bro nico gituma navuze ati n'umuntu musohokana mu best friend no mu bro nico gituma nakoresheje mvugo Stacey mu bro sumusheri oya imvugo y'umusheri tuyirekere kandi ntabwo akira mu ntamba mu rugamba ntubeshe Beni ntabwo akiri mu ntamba mu rugamba ntabwo akiri mu ntamba mu rugamba ntabwo akira ntabwo akiri mu ntamba mu rugamba yarabihevye guys kumbure Stacey reka kumbure tumwubahirize dukoresha ibyo atubwiye si umuntu wo mu ntamba mu rugamba ariko nkuko jewe ndamuzi nk'umukinyi w'intamba mu rugamba ariko ntaco kandi avyemera ndamuzi nk'umukinyi w'intamba mu rugamba urakoze cyane ngerageze gutatona amazina kumbere dushike kuri je nyine cyo turaba kuno reaction yawe Frederic nawe nzi ngira umukinyi w'intamba uzi Stacey ubunyene Saido ntibazonkiza niwe nzi vraiment muhuye na Saido ntibazonkiza ubunyene na Fiston Abdulrazak muramaze kuvuga na Fiston Abdulrazak muramaze guhuraho Fiston Abdulrazak no men no mwami wanje bikanye mu mami cy'abashusho meje kutegeza mengo twegeze kwandikirana ariko sinibeshe oya uravyanse byahabaye okay ariko urafise uwo mwigeze kumenyerana yo bayigeze ukinira intamba sindamuzi ko barigeze ukinira intamba ariko warigeze kuvyumva umupira yari wo mwigori yari wo mwigori umva ko ndamutoya ariko sindamuvuga izina nta kubutse zobimenya undi munsi igese Stacey nawe ko dakinira ino akinira he kandi ntabwo ari wo mu ntamba ariko sinzi ko yakinira bo peu importe nawe yarigeze ukinira intamba ariko je ndamuzi yakinira intamba mu rugamba ari umukinyi wo mwigori birashoboka nico gituma nabanje kukubaza numvirize ko ayo makuru no bafise ko yo bariyo okay Imana ishimwe ameni yabonekewe sawa bandanye
Imana ishimwe naboneke Stacy da Queen aranyemereye Amen, yuko amen. uwo muntu kandi mbe ubukwe bambwiye ko ari ryari ubukwe cyangwa ubukwe Mm. ntiharagera ntiharagera ndacara umwana ariko biri mu migambi ndacara umwana ariko biri mu migambi ndacara umwana ntiharagera ntiharagera ariko barahari ntawe uhari Stacy da Queen kumbure ni ibibazo nagerageje kumubaza kugira ngo ndamumenye exactement ahari nahamenye yatwanye ko adafise umukunzi ariko munywa twamenya yuko ari umuntu wo mu ntamba mu rugamba bro wiwe Stacy ntabwo ari wo muntu turashwara be sawa bro yigeze ukina mu ntamba mu rugamba oya sinzi ko akine mu ntabwo akine umukinyi w'umupira basi yari umukinyi w'umupira kandi yari umugenzi Stacy no kuri kinone ugerageza kunyegeza nuvuga couple yawe oya je uko atayo mfise nayo ufise ntayo ngira none je nanyegeza umukozi wanje bijya vya kesi we na kesi vyagiye kumugaragara gute je sinigeze nkundana na kesi vyagiye kumugaragara gute yari umugenzi hego yari ivyo mushaka kutwemeza nivyo tuba oya je ndabaza gusa gusa bari kinyuma turakibaho ko ngiye ko mwatwemeje je ndabaza gusa Stacy sivyo none yes rero ni Stacy ariko kumbere nko nashaka kuyikubaza mbega iyo clip watubwiye niyo audio bizore kugwa ryari umunsi wahe kugira ngo umuntu ayirindira nigishika muzoyibona cyo kuvuga ngo uzore kugwa ryari ariko muzoyibona vraiment tuzoyibona eko muzoyibona mu minsi mike ni indirimbo mbega ivuga ivyerekeye ki Stacy Misuni yuwa ngira titre basi ni vitu ya mapenzi rakunda urukundo cyane Stacy napenda urukundo sana urukundo urakunda ke ati mugabo kura munsi mu gitondo wabyutse gute waramutse gute wabyutse gute kanyobya ndakwiyamye we na jisho ati waramutse gute yego kwera ego ikenda ikunda mbe vya bindi nyene ko turekuriye kurondera bane nyene kwa kundi nyene bashari kwa kundi nyene nirahindura vyumvira Benisho na haona mchepuko Benisho hapana mchepuko hapa umoja ni umoja Stacy hauna mchepuko wako hapa ni umoja tu Stacy anatosha Stacy ni umoja tu wallahi wallahi ni umoja tu man ngani mwitwarire bane mwitwarire ni wa gatanu ndi mukubashirako wa gatanu kubera iki none ubashira ku wa gatanu Stacy nonda kubaza bige bavuga ngo abahungu ngo donc abahungu baravangana n'abakobwa baravangana n'abakobwa baravangana ego abakobwa bavangana gute niga kizosanga umukobwa avanga umuhungu ariko bitegeza kuba hagati yabo bose gusa igitandukaniye n'umukobwa n'umuhungu urashobora gusanga umukobwa akunda umuhungu ariko umuhungu atabujya afise bigasaba yuko umukobwa amuvanga cyangwa akamuvangira mu bindi akaronka beje ziwe ahandi ariko igitandukanye umuhungu n'umukobwa umuhungu uramuvanga kandi ukamuvanga ukavuga ati shaka turashobora guhebana pour dip ariko umukobwa akugumako ariko wewe unamvanga ukipata na wengine unamuwacha pour dip unaenda kwa wengine aho rero niho tandukaniro riri kandi naho bibabari bivuga ati birababaje none umuvango mwiza muri abo muri iyo bibiri umuvango wa umukobwa yego avanga gute umuhungu guhakeye yose akanakwitaho naho kuvanga umuhungu nawe muga kuvanga mwe n'ibindi ni bala so bad mwe muravangana agafu muraciye kuna mateso sasa ni mwe yakati mwe mabaya sana basi tugire no guteseka kuteseka kukabazo kamwe no guteseka n'ibibazo ijana kukuvanga kuguheba pour dibo kuzania ni nabandi nyuma barenga nka batanu probleme sana guess urumva yuko Stacy ibintu by'urukundo ni ibintu azi cyane warabibayemwe cyane Stacy biraboneka wabimenye gute none Stacy wabibigishije nande wabyigishije nande oya hari ibintu tubamo tukabibona none nk'ubu wabibayemo wabibayemo igihe kini wabitwaye nkibura vyemeye bizeta ibintu ubamwo ndashaka kubara n'umupangayi nawe n'umupangayi gara mutesa nkabyiga ndana kubyo kaza nabaye bo jewe nabaye mu yes kumbere Stacy atubwiye yuko ngo ashaka kubara n'umupangayi mbega nagenda ashaka kubona umupangayi nkapanga imisi mike nkagenda oya nakubwiye ati donc nakubwiye ati washaka kugira kuba umpangayi apanze hajya nkaguma ndaba ukuntu yigenza rero kugira ukuntu yigenza bikaba birimwo kuvuga ati njoma nake hapa tanuka hapa
kila siku anashona kana mume wake acha bengira rusako kumenya bashwaniye none ngasi mamenye ibintu by'urukundo none man kumva rero mva Stacy birabishika akaba umunyarusaku none nawe umunyarusaku nabyaruzi je n'umunyarusaku umunyarusaku oya je ndabazi ibintu biboneka umunyarusaku umujournaliste oya twe turabanyarusaku umunyarusaku oya wazi kubereka ndakubaje ucyonye Stacy ko yatubwiye yuko ngo ushobora kuba umupangayi gute bigenda gute ubijamo gute kandi bitakuraba ukaja mu rusaku urondera yiki kubanza kumenya ukabibona uko nyene ukaja kuvyiga nkaza kuvyiga ngakuye kibe korashwana ibiki canke n'ibintu no biba muri family uvyiga uzi kuzobijamwe canke uvyiga gusa uko nyene no bijamo abandi bo bijamo ukabihanura abandi uzotwara ikintu ubamwe ukavuga ati iki kintu kweli wallahi kinani mumizi aho gasanga namba warigeze ukibona muri family wanyu warigeze ukibona ahandi hantu kagati ibintu bizohera naho bibaye guki bitigizwa guhera kubera iki nanje nayigize iki nawe mujyango kandi byarati byo birahera nimba ari ibintu bishika mu buzima ubu uri umwana ubutaramenya ibintu byinshi no mama nakubwiye ati niyo mbonye ikintu hari ndashaka kibona ahandi ahubwo ati ndashaka guhanana umuntu nacika intege nagira iki bijyanye twahora tuvugana amadebo narabibaza ngo ndabanda bikuye kenshi mu mutwe wanje ngo nikora nkuze cane fise ikibazo cangira ati mbega Stacy kwera ubwenge bwishego ivyo nitwovyanka gute rero wabigiyemo ukiri muto wabo abantu bagukurikira bakaguhanuza bigenda gute kugira bakwizera kugira ngo bahizo manuro nje kwanza ndumuntu kuko urumva yuko hari gihe horo ubona abapangayi barako baradidana hariya ugati mbega igituma badidana n'iki baje ngo baza kumanuza ariko arabibona ariko naguha example ko rambaje ngo ndubayemo Benisho ndakwiyamye nta kibazo Stacy aranyiyamye ariko naco umusi yundi mu twakwiziye deba nziza kumbure tuzoraba habidusigurire neza ukuntu abantu bashobora ko baradidana nizere ko bariko baradidana ndibaza yuko urabareka bakumvikana canke urabareka bakadidana kuko ari igihe tugeze gukora turi kumwe na Alvin tubwira yuko ngo ari igihe mwebwe abakobwa bamwifuza yuko umuhungu agukubita kugira ubone ko agukunda ko agukubita ariko nakubita ngo anyice asinipiga niwe alipiga kwa kimahaba baby yari ara kuri ya nyinya y'umuntu ntavuze baby sasa mbona wewe hivi na hivi baby acha baby kumfanya hivyo baby ivyo mu rukundo biba bikenewe ga Stacy ivyo muragaragaje kubiraba umega arabagabo babikora ariko umenga babishamo izindi mvo menga aragukubita seriously ariko murashaka gukubita ukona ati na n'umuntu yabishizemo ibintu beef yabishizemo amacakubiri maruka mengore atombore yaho nyene ariko rando ukutumwa ko umwana hiya baby sasa suniacha baby bakizapa Naenda biziya muhera Stacy ari kuvugisha byinshi Stacy ati rero atigeza ngaho baby nakumba basi msama baby neka kumubita ndababara nisame mume wangu mume Hello jamani tuzomenya byinshi Stacy azotwigisha byinshi kabisa mwana wa kumpa mahaba kandi kuba umugabo ukamwubaha utamwubasha zo kudeha nyene byandi bya uzi ubuseri ariko umwubasha zo kudeha kwa kimahaba gukubita ntuzosubire baby wanyumvise nuzo kungora baby wanyumvise none utuntu tw'utwo yariko gizaza kudeha pakasha bakawufariki zotaha utibona aho ugiye yes umuntu achifuza kumenya mbega reaction ya Stacy kenshi kimfuma mtu inakuwa ni reaction gani ngenda gufumya mana we naho no manda gusa naho uwabuze ariko mari ndakubisa nkagena avuga ati karibu ukamubisa utamugaburira ingyuka yakula unampatia tu anakula au unajenda utakumsemesha ndamufumya umugabo wani nkamufumya nkamfuma n'undi bisanzwe ben ibintu bisanzwe kuko wowe uzi ibintu bisanzwe gufuma namara umugabo kugucitinga n'ibintu bisanzwe none adanga akaguharasyo akagaburira nje navuze ati ikintu siporto no kumwe abana banje batoje bobaho nabi botokwiga ariko umaze kubona vyose ko abikora kandi no hiya kikingira cyane ko kimana no muri ko ni lazima na muhungu uzoforsa ngo areke kuvanga ntibibaho nawe niyo kuri amamvu kuri ambye sheri wa Benisho ntibibaho ntazokubeshe
afise 40 n'ayandi toka ukoreka kubesha Stacy J gusira ifisi ariko ari abagabo bari honnête bari bien ivyo bintu batabikora batavangana batavangana mani shimwe aho muri for example nk'umuntu twakoranye wanje nk'umukolege wanje nka Juma Jux vraiment n'umuntu ari sérieux cyane Joseph namara bangaye bega we none nka Kenny wanje duhagararanye hamusukaye twagaje abana biwe yabatelefona hano nakuja kuchukua mtoto na telefone nakuja kuchukua mtoto nugwiri wajije Jaxi ukora tsanga sasa batoto ni mama uko urashobora kugenda hari bwati umva ni muntu yagurira abana ariko we yafashe telefone ya mbere Ewa nakuja kuchukua mtoto telefone ya kabiri nakuja kuchukua mtoto nasema bro watoto ya buyenzi kama watoto ya wapi watoto ya buiza anatufanya kandi biri mu by'abakobwa mukunda inyinyi sha ariko inyinyi cameraman wanje iri hepfo kegiwe ikibazo ni Moneke ariko aba bati bafise inyinyi ni so bari muri ba bandi busanga ukunda Stacy apana muzanzwe ngo ndiko gusa abakobangira bafogira bakaguhamagaye tingwa hano uri hehe nyaruka tingwa hano tuvugane Juma Jux havura yo mungu ijyanye yiwongira mama shetani Juma yo mu cameraman hari amvuja mama shetani ukurya anye mana isini juru afise ikinyi woma n'amajambo y'urukundo canke hari byo utazi vyawe na Jux biri hagati je nakubyukuni ya telefone abana umwe babiri batatu nyamubwira ati abana basangiye ba nyinaca ko sinabitahuye gutu murashaka guhamagara abana arabana ufise abana ku mugore umwe uhamagara ni muntegurira abana ndaje kubatora ariko yahereye ku telefone muntegurira umwana yakabiri ni muntegurira umwana yagaze muntegurira umwana ntibishoboka ivyo biri nakwa ni sali tabia sasa nije nakubwira ko tugira abagore bangaye batanu singira afise wa gatandatu Stacy akubwira yuko ngurifo kwa bahungu tugira abagabo canke tugira abagore batanu kubgawe ni muvyemera vyandika muri commentaire ni mutavyemera wandika impamvu hamubukurikira nzomubaza impamvu oya nta kibazo umuntu aratanga ivyumviro vyiwe Stacy ariko urabona yuko umugabo agize abagabo batanu urabona yuko iyo ngeso yo kugenda umuhungu agize abagore batanu urabona ko iyo ngeso yo kugenda noba yicihera yicihera uravyizera kuko bafite n'abana benshi burya nyura kubwira ati n'umuhungu amaze kuvyaragura ahantu henshi agiye yazijya soni yo kuvuga ati ahubwara nk'abye nka batatu ata muntu rimwe babana aragira isoni ngiye kuvuga ati sisubira kuzi ba niyo selfie barasho kwibaza simbega kuri ki Stacy ngomba ndabaza cyane ibibazo by'urukundo cyane kubera iki kenshi nkunze kubaza Stacy ibibazo by'urukundo nuko nawe nyina ari muri nyigishe ndabimenye igeze kubera ari n'umuririmbyi wa mbere akunze kuririmba inkundo cyane kandi n'umuntu akunze kuba ari romantic cyane kandi n'umuntu avyishimira gose sivyo na Stacy chone gose atabyuzi ni wobyemera ibyo ngora na fault ibyo nkora na fault nta fault nta irere n'imirimo oya yakora kino natayirere ija mu Stacy narumva yoje mu gute umwami kazi nibyo jamu nibiri amaze gushika umuntu akakubwira yuko washizemo ikosa yo gukunda nyine wapi ntibirashika nta n'umusi warimo kwara ntarakunda ntibirashika kwera tarakunda ntibirashika ukaba wifuza yuko umukunzi wawe yovyuka mu gitondo akakubwira ati be wavyuse neza none simba niwe nateguze ariko muri no mwanya ntabonkeneye taki nabariyo bariko barababara naho nabariyo bariko barababara kivyemeza ndabibona washa gusanga mu gatondo avyutse hello baby après midi mapenzi yanananiuma mapenzi ubibonera kuri stati Mugatondo kuri stati zabanye gato Stacy no bwasha atubwire amastati ahora abona kenshi yo mu gitondo bigenda gute no z'abantu bakundanye yitwa Tribo aho uri hose ndagutahije umujama nibindi bingi mama stati yose asha gufata ahera mu gatondo agapostinga haka video yarashize ko arantwengeta yapostinga ati jamani mwote mkuye ni kustatira atakuposting mpenzi wake mpenzi wangu
ku mugoroba nkajana ngo wa msingo c'est final bibi na jokes nuko nyene nawe nyene mu gatondo arapostinga ibintu by'urukundo ari romantique cyane ko bwira ati umwana yavyigiye ko ati umwana arabizi atwika gutwika ku mugoroba ahera akurayo amafoto y'abakobwa agafata nk'ifoto imwe ahaca atangwa kuvuga amafuti yose y'abakobwa cyangwa akazanashiza ko stati yanditse ngo wanawake ibiswahili vy'uramuzi wanawake kuba murafanya hivi kuba murafanya namba baba bakibwiye ati sikutaki turakuheba umviriza urukundo go surukundo yes nigikira no bahanura rero abantu babigira nka message aha ni boni kaza turirabira nka televiziyo nk'abo bakora ati nimuzeyo harababa icyo ati rero ubabwira ati ni batwo batojayo harababa ibintu vy'ingundo babihagarike bareke kubeshanya bicare bakora akazi bateze imbere igihugu yego bicare nkanje baba bana bindero bataha ku masaha meza cyane bataha ku masaha kinyozi ga stati bashirako diratera Datera stress. Ngoda penishiwe statize n'izibikoko umengo oya statize je n'ibikoko gusa ibintu twenda ibintu by'amamemesi gusa nivyo nikundira. Mudusaba n'ikindi kintu tugasaba kandi tugasaba dufukamye je mvuga dufukamye benishazo posting umukobwa akunda nivyo mukeneye kuko screenshot nto zahabereye cyadufata cyatuja tugaposta tukereka abakunzi Beni gute niyo Cell TV tirirago kandi arisubiramwo nitwiganye be umenyera abakozi ba bude je ni decision misinize primaire okay guys kumbure dusara basozera ni urashobora ati mbega kubera iki Stacy ngomba ndabaza ibibazo nk'ivyo niko ari ibintu bya mbere Stacy kenshi yakunze gutanga mu message kuko iyo utanze message nk'izo abantu benshi barabyandika no mu comment ko byabaguye neza Stacy jewe abantu kabatangaza n'ukuntu ubitanga uri n'umwana muto uyakwana mme utaragira na mariage Stacy bimenye gute au na mme na uko atamtarajiwa na mwanaume sina mme tuzomenya byinshi yes Stacy ndagushimira Stacy urakoze cyane Benishu yes kumbere nitwa murondera ubundi Stacy tuzoyaga byinshi Benishu yeah shugwe ko yashyize ko shu je niko bavyeyi banje banyise Stacy ariko man washatse kushira hehe muri kabazi umusheri wawe kuko umusheri wawe niyagira umuntu akubwiye ngo shu nazamenye ko bavuze si shushu urazi ko ari umuntu ari agira ko menye Benishu urazi ko ari abantu bigeze gutera ikibazo kogera ubugezi waje umwe yanditse Benishu cyandika ko shu byarateye ikibazo barinze kumamaga ndanditse ko shu nyene ko nyene Benishu niko nyene atarabone ko umuntu ndaze ari kugutwika nabivuze bavyose ko nyacabye yari kugutwika guys wabonekeye bikiste wabonekeye bikiste si yes kumbura tuzasubira naho gutaha ari kubera mbere kuri miko behind camera ni Arkeni aho birangiza cyane aka bavuze ngo niyo gutaha guys inshallah imana bikunze yes Stacy namubwira ati aramutse bakuzi ba Niyo Cell TV subirabwa bakuzi ba Niyo Cell TV Niyo Cell TV kirananiwe bakoze Niyo Cell TV bagira subscribe bagira sabone nibagira sabone kuko Stacy abivuze mbese sabone hajya gisigurike sabone kameramani waje nikijuju kweli iganderegeze kugenda guys uzosubira rero naho gutaha ari kubera Beni kuri micro behind camera ari Kenny Arkeni cyangwa kumwita tuzosubira rero inshallah muri kuze Stacy yavugishije cyane Stacy tugari Stacy nibagira kugira subscribe bye